Oh, kardom, aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan tame nelitum KAT News hoi pen nangtum aphan kardom nangpajirlo, lasi aphrangsi neli nangtum aphan nangkevanpi ke lahelo. Je non neli karjap lake anuttin ta chini lapen ke anuttin ta theklong je Ru Semson Sing Ingti amir biri along arlo alongsi non neli arjaplo, lake neli nanglitum aphan nangkepaklang ponji lake lahelo, labangso Ru Semson Sing Ingti amir biri along ko-an ma kepangthir nangji lapen ko-an ma alon kepi nangji adim lo. Wat hiseme pini neli nanglitum aphan nangpaklang ponji lake labangso adim along ko-an ma kepangthir nangji lapen ko-an ma ladak kepamat alon kepado nangji alar Council, Karbi Anglong Autonomous Council atum mate Works Department atum pen alanglitum keklem pon nangji asai do-an tame keklem kepangkre pen ajok ba kelang ponpe pen adet pen ajoksi non lapuson ladak langbung asonsi cheman mate ladak lang saide non camera person pen kepaklang ponji aphansi neli choningrilo. Nanglitum la theklongji ladak kejui nangji ba kejuiji adim, kelangji adim lapen kangniji adim do-an tame lang saide. Nini aphrang arve kejang, nini aphrang arve kejang pen non an tame labangso alang thek un-e lang, lapen labangso alang san un-e lang. Patumi lapen pini angbong arni sopik voiphit hiseme labangso adim along nang anta langteng asonsi theklong lapen langbi asonsi theklong, nanglitum theklongji, labangke kesang adim lo lapen ke kangni adim lo lapen ke halabangke kejui adim lo. Ladak lang te lang lo, lang saide lo ladak. Lapu-an alon kedo nangji adim lapen lapu-an alon kepi nangji adim si monit atum kejui nangji, monit atum ba ladak kesangji adim si lang saide. Pi apot ma pute labangso adim along neli nanglitum aphan nangpaklang ponji. Camera person pen puthot paklang ponji aphansi neli choningrilo, lapu ahin abang. Lapu ahin lake la Semson Sing Ingti Park amir biri along la athengno mate labangso aphutang along abangke ladak amir biri athak along abangke langteng si chemandet. Pi apotsi nangli la arum paklangji aphansi neli choningrilo, lake lang saide lo, lake labangso adim along abangke lang le lang le lang thai ave lapen ke labangso ke langteng asonsi theklong athe la lang si pabidetlo. Ladak pen ha thak an tame lang ansi pabidetlo. Pi apotsi labangso alang lapu-an ke-ong ret lapen labangso alang kopusonsi ladak langteng chemandet abangke puthot neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Ahokpet abangke ladak lang kepali nangji akrong lapen atovar ke lahelo. Lake drain lo lapen lake drain lo lahelo. Lang kepali nangji adim lo. Ladak lang kepali nangji adim lo lapen laso drain aphan lang ketho nangji lapen ke lang kepaliji aphan ketho nangji ketevar ahormu lo labangke. Voiphit seme ladak lang kepali nangji akrong ahor ke la tholo, voiphit seme labangso a-drain along pen hala aphrang do, hala atheno along abangke hadak ke drain selam ledet mate drain ko-an ma ke kepame nangji mate drain hadak kachingthin het pen ajoksi labangso laso athak along abangke lang tuipring lo lapen labangso lang abangke nang-ingbaksi la mir biri arlo, Ru Semson Sing Ingti amir biri arlo an tame lang le lang le lang athai avelo. Lasi non neli ladak alanglitum pen alomso apor kesang mate mir biri ajo mate labangso Ru Semson Sing Ingti amir biri along alanglitum kesang mate arni keso kachipatibin ahut neli alangtum aphan karjui aphansi neli bor-i ponji je alanglitum kosonsi ketheklong ma, je labangso mir biri along arlo along kopipi ma kosonson ma neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Nangli ahin pen kopisi puji labangso mir biri arlo along lang le lang saide. Lasi kopi apotsi lapu-an alang kacheman longlok nangli ahin pen nangpachini tha. Lake neli pudamji alam abangke ilitum aphu Ru Semson Sing Ingti kedo adim ke Karbi Anglong arat atum ansose se rup asonsi kepaklar nangji adim lo. Sitame pini ke itum theklonglo, non het jong sita lahai ta theklonglo, ko-an ne kepangthir nangji. Tan ongte Karbi Anglong asor ke adap nang an kangsam mate lusu ni ta ladak dhupdhuna kekai nangji, pamen phung nangji adim lo. Halaso adim si non ke alternative abangke kemen thu kemen ui. Lasi Work Department tame Karbi Anglong kethe ding atum tame ladak kaita arnivang ta pangjang klong nangji apotlo, palang mepik nangji apotlo, angtang pen nangji atum ta aning padok ri ansi klem nangji adim apotlo. Ilitum aphu Ru Semson Sing Ingti aphan ke aningkanvang ta ilitum chikimo ponverlo, kevangji ta chikimolo, kedam ta chikimo bomlo. Lasi ilitum ke ladak pangthir vet nangji. Nahok a-department pen noi, adjust noi, council pen noi, Work Department pen dak ke pangthir vet nangji. Neli pen pudun o-i athai ave, lasi ladak ke pangthir vek nangji, ajat abidi, ajat akam ong, ajat aparty le chesong vang ong sitame political le pathu noi, ajat le pathu noi, neli ke pudamji athai ave, lasi dak abang ke pangjang vek nangji, lasi neli lamthe ta paning-elo lam kan. Tangte la ko-an ma ladak kepangthir nangji alar non abang langsi chemandet, laso aputhak langbi chemandet pi aputhak nangli ahin puji. Laso alangpi chemandet aphuthak abangke kelangdun pangkre pulo pini non het jong sitame ilitum atumi atumi dik sitame arve kethe-ut atum theklonglo. Karbi Anglong pulote municipal ta puridun loklo, laso angbong sitame lang kedam atovar alangtum kelang apangkre thedung thedung a-drain bonai nai apotlo sitame alangtum drain bonai nangji kajok ladak alang pangpen ulo dam athai detlo, laso ajoine si non kementhu kemen-ui ta man nangkoklo. Tangte alangli ahin pen pachiniponlo je ladak ko-an ma kepangthir nangji adim lapen ladak ko-an ma alon kepi nangji lapen ladak ko-an ma kepalangme nangji adim lapen ko-an ma kepangjang nangji adim si non ke lang si chemandet lapen kopi pusi lang chemandet ma pu athe abangke alangli ahin pen pachinipon athe abangke ladak thedung thedung a-drain keselam le pen ajoksi lapuson cheman nanglo pusi alangli ahin pen pachinidunlo. Lapen ke alangli pen kopuson pachinidun ke lake ajat a-party le vang seme lapen ajat a-party non seme kachesong atum non ba madu a-party non tame party aphan langle ra labangke ladak abangke akenangsot binong lapen ladak abangke pangthir nangji, alon kepado nangji adim binong pusi alangli ahin pen pachinidunlo. Puthot neli ko nanglitum aphan paklangpon thupo kodaksi kachingthin het ma lapen kodaksi lang kedam un-edet lapen kodaksi lang kebar un-edet ma laso adim neli nangtum aphan pachinipon. Oh, puthot non neli ko nangpaklangpon thupo haladak alang kopusonsi hadak keli un-edet lapen kosonsi nangkeli un-edet lapen ke pamu pen neli nangtum aphan paklangponlo lang kepaliji adim lapen lang kepaliji aphan kethoji aphan ketevar ason adim pamu pen neli nangtum aphan paklangponlo. Non puthot nangpaklangponsi ke kodaksi kachingthin het lapen kosonsi lang keli un-edet lapuson laso aphuthak neli nangtum aphan pachiniponpo. Lasi lahelo non neli ari arvi adung alongsi dolo, laso alang lake ha athak pen mate la Ru Semson Sing Ingti Amir Biri arlo athak pen nangkeli alang lo ladak abangke labangso drain ladaksi dolo laso arlo along. Laso arlo along lang kebar un-edet pen ajok, lang ketet un-edet mate kachingthin un-edet pen ajoksi labangso alang ko puthot nangbak thulo puthot nangkangbak thu adim puthot neli nangtum aphan paklangpon thupo. Labangke lahelo ladak ke langso langmek ason alang keli mate langso langmek le lang keli kecheng adim kangbop adim ason athaksi non ladak chemanlo. Kopi pusi lapuson kecheman nangkok, langso langmek alang mate langso langmek alang kangbop ason kopusonsi kecheman nangkok lake drain keselam ledet lapen drain thedung thedung mo pen kelang atum pen ave lapen ke kesang atum pen ave nangpachinidunlo, drain thedung thedung keselam ledet pen ajoksi labangso lapu-an alang palangbi longloklo pusi alanglitum pen pachinidun. Lason athaksi labangso adim along abangke lang ketet nangji lang kedam nangji ahorlo pu do aphi seme lake langso langmek le amek kevang mate langso langmek le kangbop adim asonsi chemandetlo. Labangso alang hapu tovar parai keli nangji adim, ha tovar parai kepon nangji alang mate labangso drain suding suding drain kengkeng kedam nangji alangsi non abangke dak pen nangboplo, dak pen nangbopsi labangso tovar suding tovar kengkeng, tovar kengkeng si keli lo non abangke tovar ari ri si labangso alang lilo. Lapen labangso alang ahokpet keli nangji adim puthot neli nangpaklangponpo lake drain lo. Adung het thedung a-drain do. Adung het thedung a-drain do la neli camera person aphan paklangpon aphan chungrilo. Lahelo drain ke, lahelo keli nangji, ladak lo keli vek nangji adim lo pu aphi seme ladak keklem nangji lapen ke drain keselam nangji bang proper keklem pamemedet pen ajok, drain keselam pamemedet pen ajoksi haladak nangchingthin lo, chingthin ajok ajoinesi ladak abangke langso langmek le keli amek kevang ason mate langso langmek le ladak keli ke kangbop kecheng asonsi mandetlo. Labangso alang abangke lapu tovar natu kepar nangji alang abangke parpedetsi non abangke labangso tovar ha tovar suding mate tovar kengkeng damsi hala dokan along natu chetong damlo. Lasi nini aphrang arve malomso arve kejang, malomso arve kejang, nini aphrang arve kejang ahut nangtum theklongji halaso ahut lang kanglum longlok mate dokan arlo an tame lang kanglum longlok ke lahelo je labangso drain keselam pamemedet pen ajoksi labangso alang abangke lapu ha dokan arlo an tame ledamsi hadak an abangke dokan ajo an tame lang abangsi hadaksi duchoklo. Lasi dokan atum tame penang an kanahok dolo lapen katikuk dolo, alangtum kejor kelan ahormu penang an kanahok dolo pusi alang aparnisi pen tame alangtum pen nangpachinidun. Puthot neli alangtum aphan karju dei aphansi neli bor-i ponpo je ko-ansi alangtum ahormu kanahok do ma. Halaso arni nini aphrang arve kejang ahut ko-ansi alangtum kulat kebi atum ahormu kanahok do ma lapuson, laso alam neli kachiniji aphan arve do ma angno kevanji aphan bor-i ponpo. Ru Semson Sing Ingti Amir Biri athengno along drain keselam pamemedet pen ajok labangso lake Council Colony pulo, Council Colony kedam atovar mate Council Colony natu kedam adam pro alongsi non neli dolo. Labangso alang ha Ru Semson Sing Ingti mir biri nathu pensi dak bangso alang nanglilo, ladak ke isi langroiso kaprek te, halapu council colony nathu ledamde, lapen langroiso kaprek te, labangso alangroiso jongsi kaprek te ha, council colony nathu dam un-e, lason thaksi neli puthot labangso alang ili apor lake, non abang ke alang abang pini abang ke the-oi dalo, athe parnisi arve kejang kethe ahut abang ke labangso dokan arlo anta, dokan arlo anta be nangluplaplo pate, dokan arlo anta the, laso aphan neli aphan arjuji je, সেইদিনা যোনটো পানী পৰিছিলে, halaso arni, arve kejang pen penang an kanahok do, laso aphan neli aphan kethi aphan poriji. সেইদিনা যোনটো পানী পৰিছিলে, ইয়ালৈকে পানী সোমাই গ'ল। তাৰপিছত আপোনাৰ দোকান কি কি লছ হৈছে, কিমান লছ হৈছে? আমাৰ দোকানটো সেইদিনা এইটোতো ফ্ৰিজ বেয়া হৈ গ'ল, চবচে প্ৰথম কথা। তাৰপিছত চাউল, দালি, বহুত বস্তু বেয়া হৈ গ'ল, চেনি বেয়া হৈ গ'ল, এফালে কিতাপ, বহী চহী চব বেয়া হৈ গ'ল। এইটো দালিটো এবাৰ চাই ল'ব পাৰে। আলু, পিঁয়াজ, মানে বহুত ঢেৰ বস্তু বেয়া হৈছে। 1.5-2 লাখ অকণমান বৰষুণ দিলে এফালে পানীটো যাব নোৱাৰে, ডাইৰেক্ট ওপৰৰ পৰা উঠি দোকানতে সোমাই যায়। পূৰা আধা আধা লগে, ইমান ইমান লগে পানী সোমাই গৈছে। এইবছৰ কেইবাৰ হৈছে? এইবছৰ তিনি চাৰিবাৰ মান হৈ গ'ল। তিনিবাৰ, চাৰিবাৰ। তিনিবাৰ হৈ গ'ল। যোৱা বছৰ এনেকুৱা হৈছে? যোৱা বছৰ এনেকুৱা হোৱা নাছিলে। যোৱা বছৰ এইটো চাইডৰ ড্ৰেইনটো ভাল আছিলে। এইবছৰ? অ, যোৱা বছৰে, এই বছৰটো ড্ৰেইনটো ব্লক হৈ গ'ল। এইফালে JCB দি কিবা কিবি কৰি নাজানো ড্ৰেইনটো ব্লক হৈ গ'ল। এতিয়া চব পানী এফালে আহি যায়। হস্পিটেল ফালৰ পৰা পানীবোৰ চব এফালে আহি যায়। এফালে বাকী কলনী, DM colony ফালৰ পৰা চব পানী এফালে আহি যায়। এতিয়া ইমান সৰু ড্ৰেইনত কিমান পানী সোমাব? हाँ, ये तो हम लोग अपना लिए बनाए। আচ্ছা, যোনটো আপোনাৰ দোকান কিমান লছ হৈছে এপ্ৰক্সিমেটলি ক'ব পাৰিব নেকি? 2 লাখ लगभग। 1-2 লাখ মান হৈছে। 1 লাখ, মানে 1.5 লাখ, 2 লাখ। 1.5 লাখ, 2 লাখ। Non alanglitum pen nangpachinilo je, alanglitum ahormu kanohok, akulat kebi along pen kanohok, lakh 2 mate lakh 1 ra pocket le sose, ahormu kanohok dolo pusi alangtum pen nangpachinilo. Lason thaksi labangso a-drain keselam pamemedet pen ajok ladak lang kelut loksi, phongni phongthom ne dolo pusi alangtum pen nangpachinilo. Neli koputhot arjudang, কি বিচাৰে? অ, কৈছে কিবা এটা উপায় হ'ব বুলি। যোৱাকালি আহিছে? অ, যোৱাকালি। কেতিয়া বনাব? কেতিয়া বনাব সেইটোতো কোৱা নাই, কৈছে হ'ব, মই চাই আছোঁ বোলে। Alangtum pen nangpachinilo teng ke lahelo town committee pen kelang aphan vanglo, keselam ponji aphan pusi alangtum pen lamchak pi tekanglo pusi pachinilo. Lasi lang-ibom tha KAT News Channel, dome thakle, to nangtum.